Thaum nej tham tau ib tug uas hais lus hum nej thiab nej hais los luag to taub, ua rau nej nyiam thiab txaus siab kawg nkaus. Tiam sis ho yog ib tug neeg muaj tswv, nej ho xav li cas xwb? Kuv xav hais tias 80 feem pua ntshe yuav yog cov xav hais tias 6.8 kom luag muab luag tus poj niam nrauj pov tseg, es yus ib leeg yuav xwb thiaj li sov siab. Li ntawd puas yog na? Hnub no luag tseem muab luag tus poj niam nrauj pov tseg lawm es ho los yuav koj ib leeg xwb los? Qhov ib, yim nrauj ces yim to tsib, yim nrauj ces siab yim loj. Tej zaum koj xav tias muab nws nrauj pov tseg lawm tshuav koj ib leeg xwb ces koj yuav kaj siab, tiam sis qhov tseeb tiag luag tus niam nkauj txhav qaib koj twb muaj peev xwm ntxias tau luag qau quav. Txawm hnub no luag yog tus tawm mus lawm los tus uas yuav tawm hnub tom ntej yog koj ntag. Qhov tseeb saum lub luag uas yog ib tug txiv tsev zoo tiag tiag, luag tus niam nkauj txhav qaib tsis muaj leej twg yuav ntxias tau luag. Ib tug poj niam zoo tab sis raug luag ntxias xwb ces pov tseg tsis tau yooj yooj yim. Txog thaum hais tias koj ntxias kom nrauj pov tseg es koj mam yuav nws, es nws cia li los ntseeg koj muab poj niam tub se nrauj tag. Tus neeg zoo li ntawd nws tsis yog neeg ntse txaus, ces koj tsis txhob ntseeg thiab cia siab hais tias nws yuav hlub tau koj mus tag sim. Hnub no tus poob kua muag txawm yog luag tus niam loj los tus poob kua muag tag kis nws yuav yog koj. Thiab tsis tas li ntawd, ib lub tswv yim uas yuam kev tshuav zoo li no mas nws tsis khwv koj ua. Qhov tseeb tiag, ib lub neej txoj sia uas los txog ib nrab kev li ntawd ho muaj lwm tus los rhuav tshem kom puas tsuaj puas ntsoog, mas yuav muaj ib tug neeg poob kua muag, ib tug neeg uas muaj feem los cuam tshuam ua rau luag lub kua muag poob nrog tawm los. Txawm ib lub kua muag xwb los koj yeej yuav ev tsis tau, txawm ib lo lus foom lus tsis zoo koj yuav ris tsis laib. Vim tias muaj qee leej qee tus xav zoo ua zoo twb tsis tau ua txhaum rau leej twg, poob ib lub kua muag qhov twg ua cas tseem txom nyem qees twb tsis tau qhov zoo thiab. Es nyob lub ntiaj teb no puas yuav muaj pes tsawg tus yuav xav mus ris luag lub kua muag thiab yuav xav mus ev luag lo lus tsis zoo? Es txoj kev kaj siab koj puas yuav muaj hnub ntsib mas? Ua leej tib neeg yuav ua yam dab tsi los xav tso, zoo ua ces mam li nqes tes, tsis zoo ua los tso tseg. Es tom qab nej mloog tag lawm, thov muab cov lus qhuab ntuas no faib mus rau lwm tus nrog nej tau mloog thiab. Mam li sib ntsib dua nyob rau daim tom ntej no. Nyob zoo sawv daws.